et kui kuskil laulus sa tohid öelda lause, mis tohib ükskõik mida tähendada, vaata. Noh, et viis miinust näiteks see laul Baari Stoked, kus ütlebki külm käsi on pükstes sees, Baari Stoked, aga mida Baari Stoked tähendab seal? Kas see tähendab suusatamist? Kas see tähendab pihku panekut? Ja kas see tähendab seda, et see pihk peab kahel tüübil pihku või? Ah, ongi nii või? No siis kui ütleb, et külm käsi... No võtta, mees, ma ei, ole lugu, ma ei tule see lugu praegu ette, sorry, aga need lood on hullud sarnased. Mm-hmm. No siis kõik on see mis on, noh, äge peo muusika. Ja seal... kui ta ütleb, et külm käsi pükste sees, ta ütleb külmad käed, aga ta ütleb Baari Stoked. Ah, okei, okay, okei. Okay. Seega. Piffid, nüüd te teate, mis te tegema peate. Kui te satute viie miinuse backstage. Tead, mis asja on keele väänaja. Jah, see, mis sa just tegid. Jah. Kas sa tead veel mõnda? Full informed. Ma tean inglise keeles. Ja ma mõtlen praegu. Sally sells seashells on the seashore. Sally sells seashells on the seashore. Juba läks putsin, jah. Ja, kolmandaga läks putsin. Ma ei ole väga nende fan. Ma olen siuke kergelt kokkutaja vaibiga. Jah. Või no ma tunnen, et ma kokkutan vahepeal. Ja siis mul tekitavad need asjad stressi kõik. Hullult. Kokutamine või? Jah, ei no üldse, ei need harjutused. Sa vaata, kunagi oli teema, et oo, kes see teeb kõige kiiremini ja kes on kõige kiiremini. Ja siis meil oli üks tüüp, kes oli nii hea ja ma olin nii halb ja siis ma lihtsalt julend teha. Aga sa sai, kas see ei ole see, et kui, see et kui inimene kokutab, ütles Dan kokutades, aga see ei võid olla mingisugusest traumast, vaata, et onu katsus või midagi. Ma ei usu. Ja järsku sa kokutad. Ma ei usu. Aga see on võimalik. Nad ei tea. Sest ma ei tea, ma ei ole arst. See tundub loogiline. Ma lihtsalt pakun asja, ma ei ole ekspert. Laps tehakse katki. Katki. Ja siis ta hakkab kokutama. Ma ei tea, kas see on sellest. Ma arvan millegi pärast, et see on lihtsalt mingi asiga, mida sa saad pärida. Halvad geenid. Ei, mitte nagu niimoodi, vaid, aga vaata, väike laps ju õpibki niimoodi, et sa jälgid oma vanemaid lihtsalt. Ehk siis ma arvan, et kui su vanemates keegi kokutab, siis võibolla laps nagu kuidagi jälgib seda ja kuidagi saab ka seal endale sisse. Tea, millest see võibolla, ma nägin ühte videot internetis, kus vaat nad on leidnud igasugused viisid, et lapsi teha tänapäeval. Ja. Või nagu kunstlikult teha, kunstlikute in vitro viljastamist. Okei. Okay. Nad on teinud see... Sa mõtled, need, kus panevad lihtsalt nagu sisse sinna? Ja kus panneksegi mingisuguse katseklaasi sisse või... Ja siis ma nägin ühte klippi, kus... Mul on veidrad hobid, aga ma nägin ühte klippi, kus oli noh, mikroskoopiga võetud, et selle muna rakku ümber oli lihtsalt nagu surnud spermid. No, et see ongi nagu mingi katkine sperm. Aa. Et ta ei taha ujuda, vaata. Aga ja ta ongi paigal. Aga kus ta sinna jõuab? Ta lihtsalt enne finish, et otsustab, et mul aitab. Ja et ta mõtlebki, et tead, maailm tundub juba julm. juba ma pean võistlema mingi teiste asjadega. Kas sul on siuke tunne, et sa oled võitnud mingi võistluse? Ma olen ühe korra saanud kolmanda koha jalgratta võistlusel. Ah, ei, ma, no, ja okei, ma mõtlesin, et nagu sperma võistlus. Ah, jah, et kas sul on nagu see tunne, no, see on et sa oled võitnud midagi või? See on ainus võistlus, kus ma olen saanud esimese koha. Ei, tegelikult ühe korra ma võitsin, aga see on kehka. See on sellise levinda vaade. Jah. Aga tean, oli need surnud spermid ümber ringi. Ja nad tegid sellise ülipisikese nanoboti, mis... ma ei tea, mis on. Ta näeb välja nagu selline üli teeny tiny mikroskoopiline nagu vedru pisikese mootoriga. Ja see, ma ei tea, kas see on päris mootor. Ma mõtlen, mis kirjeldus on vedru pisikese mootoriga? Nagu mingi mootor tuksub vedru otsas või? No, et see vedru on võimeline kuidagi ujuma. Aga see vedru oma suuga nagu püüdis selle spermi otsa oma suhu kinni. Väga gei vedru muideks. Või hetero, kui see on naisvedru. Jah.
või kui ta on üldse mingi teine elukas , siis ta imes selle spermi sisse , see vedruke , nagu spageti . ja siis lihtsalt nagu noh , sõidutas selle spermi otse munaraku sisse . Et niimoodi töötabki see ? jah . päris huvitav , aga surnud spermi või ? ei no lihtsalt nagu jõuetud spermi . aa , et ta ei ole ikkagi surnud ? ja ei , ta on ikkagi elus ja see ta lihtsalt on nii laisk , et ta ei viitsi ujuda . ja ta lihtsalt ei viitsi , lihtsalt nagu vigane sperm , mingi vigane DNA või ma ei tea . ja need on nagu need tüübid , kes nagu vaata , on mingi naisega mingi 13 aastat koos ja ei kihlu midagi , vaata . ja ei ma tean , ta on seal peaaegu lõpu juures ja siis ta on lihtsalt fuck it ma kruisin siin poole peal . jaa , ei tegelikult , kui see mingi 2 aastast läheb mööda , siis it ain't gonna happen . okei , see on küll , ma ei tea , ma ei kujutaks ette , et ma kihluks kellegagi nagu peale 2 aastat mm-hmm. see tundub minu jaoks väga ekstreemne . ei , nagu see , et kui kihlus on 2 aastat kestnud . aa , et siis abielu ei tule . aga nagu abielu ei tule , vaata . jaa , aga öeldakse , vaata , et nagu , et tõmmud , on ju . tõmmud ? jah , nagu see kompvekk . aa , ma mõtlesin , et pruunid inimesed . jaa , täpselt , seda ma mõtlesin ka , aga mõtlesin , et tõmmud nagu see kompvekk . aa , okay. et ei juhtuks seda , et mongol on lambist rassi , kuradi rassismi rõhutaja sõna . ja see toob meid järgmise teemani . ai , küll me tollest ka jõuame , aga jaa , ei ma mõtlesin seda , et nendel pidi , vaata , levib nii-öelda ju vaata nagu see , no nagu öeldakse , noh , okei , see on võib-olla , see on nüüd rassistlik , vaata , see on rassistlik . et vaata , et tõmmudele meeldib rohkem arbuus ja mingid siuksed teemad , on ju Full, aga see ja seal on ka see , vaata , nende kihlused on alati hästi pikad . oled sa näinud , et see on ka nagu siuke , et nemad on alati mingi tõmmude kihlused . ja , et vaat , seal on neid , mingid meemid on isegi see , et tõmmude kihlused on mingi , et nad on kihlatud olnud mingi kuradi 13 aastat ja siis on valged , kes on mingi 4 kuud ja juba abielluvad ja siis lahutavad . ja vot , aga vahe ongi selles , et meie abiellume , no mingi moe pärast või nii , no need , kes ei saa lapsi , vaata . kui sul ei ole lapsi ja sa oled abielus , see on nagu , see abielu on nagu käekott , vaata . see on veits friiki , jah . sa hoiad seda niimoodi , vaata . noh , et see on nagu moekas , vaata . ma mõtlesin , käekott on üliveider nagu analoogias , sest see on midagi ülikindlat ju , naised usaldavad oma käekoti . aga tõmmud abielluvad selle jaoks , et koos üüri maksta , vaata . Vot see on ka rassistlik . Need on head näited rassismist . aga kas sa mõtlesid päevitunud inimesi või ? nagu nemad lähevad ka tõmmude alla ju , ei vä ? Lähevad jaa , aga see on väga fucking kas sa ei tea , et need inimesed , kes käivad ees nendes solaariumites , nendel vendad on kihlused pikemad ? ei , see on sa kasutad mõnikord sellist terminoloogiat , mis on nagu Rogeri maailmas üli nagu tuut-tuut loogiline . Ai no see ongi see , sest igaüks elabki oma mullis . näiteks sa rääkisid laval kunagi lugu , kus sa tegid , kus sa sõid mingi viidi muffinit , onju . jaa . võib-olla välja mõeldud lugu , ma ei tea . nii . Ja sa ütlesid nagu laval kentsakad muffinid . Ja sest... siis mõtlesid , kuid miks keegi aru ei saa . jaa . sest et see on ainult sinu maailmas loogiline  aga ma tean , ma elan ka oma matriksis . jaa , aga vaata , noh , aga minu see point oligi , noh , see , kes mulle seda asja alguses ütles , et doesn't make sense , on ju , oli Sander . ta oli mingi , sa saad aru , et nagu mitte keegi ei saa aru , millest sa räägid . ja siis ma olin mingi , et sellepärast , aga siis ma seletasin talle seda ka , et ma ei taha öelda , et need olid savu muffinid . selle , lihtsalt sellel põhjusel , et see ei ole selle nagu noh , see ei ole selle nalja nagu nii-öelda nii kandev roll või nagu ma ei pea seda , noh , see ei ole oluline tegelikult . okei . Et ma tahaks , et ma olekski tahtnud kuidagi nagu pehmemalt öelda seda ja see pehmem minu jaoks oli nagu see , et kentsakad muffinid , sest ma mõtlesin , et nagu noh , kentsakas on selline hea sõna , mis nagu ütleb ära , et midagi on väga teistmoodi . ja siis ma eeldasin , et kui öelda kentsakad muffinid , siis inimesed nagu saavad aru , et eksisteerivad asjad nagu edible'id , aga jah , tegelikult see ongi see , et kui kuskil laulus sa tohid öelda lause , mis tohib ükskõik mida tähendada , vaata . noh , et viis miinust , näiteks see laul Baari stoked , kus ütlebki külm käsi on pükstes sees , baari stoke , aga mida baari stoke tähendab seal ? kas see tähendab suusatamist , kas see tähendab
pihku panekut . ja kas see tähendab siis seda , et see pihv peab kahel tüübil pihku või ? aa , ongi nii või ? no siis kui ta ütleb , et külm käsi , no vaata mees , ma ei ole seda lugu , ma ei tule seda lugu praegu ette , sorry , aga need lood on hullult sarnased . noh , sest kõik on see , mis on noh , äge peomuusika ja seal kui ta ütleb , et külm käsi pükste sees , ta ei ütle külmad käed , aga ta ütleb paaris tõuked . aa , okei , okei . seega , Biffid , nüüd te teate , mis te tegema peate , kui te satute Viie Miinuse backstage'i , jah . nüüd ma saan aru sellest laulust . aga laul tohib tegelikult tähendada ükskõik mida , aga komöödias kõik peavad aru saama , mida sa ütled kogu aeg . jaa . sa pead väga täpne olema . jaa , aga ma jällegi arvan seda näiteks , et kui oleks , kui ma kasutaksin seda sõnavara nagu tunnis , nagu tunni formaadis , vaata , siis see ländiks . võib-olla , sest et sinu tundi tuleb vaatama Rogeri publik . jaa , aga mitte ainult seda ka , vaid siis oleks see , et ja nad kõik näevad välja nagu doktor Seussi mingist raamatust . kõik on nagu doktor Seussi raamatu tegelased , vaata . ma ei tea , mis asi on doktor Seussi raamat . aa , okei . noh , kuulajad saavad aru . ma ei käinud Rocca al Mare'is , vabandust . ma segasin sulle vahele . ei , mis asi see on ? see on see kuradi , kas sa oled Green Eggs and Spam sellisest raamatust kuulnud näiteks ? aitab , ma ei tea . aa , okei . ma tean ainult Kõrboja peremeest ja neid . kas sa tead Cat with a Hat ? ei , ma ei ole ingliskeelseid neid . aga see oli väga populaarne film . mütsiga kass . saabastega mõtled või ? ei , mitte Shreki saabastega kass . ja Puss in Boots , toda olen . ei , aga see must kass , kes oli nagu inimkostüümis kass , see ei olnud päris kass . inimkostüümis ? jaa , ta sai nagu rääkida . see oli nagu siukene meta või ? et kass oskas rääkida , et kõik kassid oskasid rääkida ja nad panid inimese kostüümi selga või ? või mida sa mõtled , ma ei saa aru . Mees , ma ei tea kas sul on kõik hästi või ? mul on kõik tõesti väga hästi . ei , aga ära , no sa ütled . ei , mul on kõik päriselt väga hästi . aga tead , miks ma küsin ka või no. ? selle osa , ma ei tea , aga ma mõtlesin , sa vaatad , ükskord ma lihtsalt kuulsin . nii ? ma proovin hästi niimoodi ka kentsakad muffinid seletada seda okay. asja . et ma kuulsin linna pealt huupi , et sul oli ükskord olnud natukene keeruline olukord enne podcast'i lindistamist . hiljuti . hiljuti ? jaa . kas sa saaksid täpsustada ? et sul olevat olnud nagu selline paanikarünnak või midagi olnud , et sa olid hästi närvis olnud . enne kella podcast'i ? meie . siis , kui sina ja mina kahekesi tegime või ? Ma ei mäleta , mis kord see oli , kui aus olla  aga mulle ütles keegi , et sa ei öelnud talle , siis ma mõtlesin , et et saaks mind nagu jumala vabalt öelda , miks saan rahulikumalt võtta . aga see oli äkki mingi podcast , mida me lindistasime . ma tõesti ei mäleta . ma ei mäleta , kas see oli külaline või ei olnud . okei , jaa , ei , seepärast ma lihtsalt mõtlesin . äkki see oli üks nendest , kus ma olen üliumbes . see , kus sa tuled kohale jalgrattaga ja kuradi poolene viin on ära pandud tee peal . või ma tegin . see oli ikka rets . ma tulin pissipausudega  ja lihtsalt need episoodid , kus iga 20 minuti tagant on pissipaus yeah. . Need on need , kus me joome . jaa , radaris . jaa . aga mul on väga hästi tegelikult . sest ta kokutab . mul on tegelikult mingid uued häälikud tulid . mul on väga hästi . su keel miks... muutus väga mongoliitseks . tead , miks mul on hästi ? Lali, lali. Sest et mul on homme sünnipäev . mul Heia. On sünnipäev . mis sa sünnipäevaks teed ? ma lähen Viljandisse Sandri poole jooma . eriolukorras . eriolukorras või ? meil ei ole torti ega midagi . vaid me paneme sauna kuumaks . okei okay. . teeme viskit . teeme Sandri viskit  kas , oota , kas eriolukord on kuidagi muudetud või ? kodus tuleb ikka olla ah, . Okay. mingi kahekesi või kolmekesi või ? jah , tahad veel kasvatada seda suurust ? ei no come on , sest Sander on olnud oma kodus nagu kuradi . mu point on see , et ära räägi Sandrit mingitesse asjadesse sisse praegu . aa , okei , okei . sest ei tohi koguneda .
ärge jagage seda episoodi . nüüd on lahendatud . See vend . mis sa arvad , kas see tuleb veidralt , et meil on jalad lihtsalt üksteise vastas ? ma tean jaa , aga ma mõtlesin , et siin ei ole rohkem ruumi nagu . Ja. See on see teleefekt , me üritame jätta muljet , et siin stuudios on räme palju ruumi , onju , et me elame mingi Treigi kodus siin , onju . aga tegelikkuses on see olukord . Ja ma mõtlen , et äkki see on veits , aga no ma ei tea , me mingeid kommentaare ei saanud , nii et . no vaatame , kui lähedal , äkki me istume lõpuks ühe , me võiks ükskord selle suure , selle tooli peal tegelikult saaks istuda ka äkki . ai , see on ikka põrgu . siis kui Lewisiga lindistasin ja see ongi see , et kui me istume kõrvuti nagu bussis ja vaatame nagu telefoni poole , nagu see oleks mingi , lihtsalt mingi veider porno . ja nagu teie vahel oleks sein . ja nagu meie vahel oleks sein . see ongi nagu mingi Apple'i reklaam , vaata . et ma vaatan ühe , no need , kus on inimeste profiilid . ja need , kus see Skype'i seda tehti , vaata mäletad mingi , et Skype'i kõne läbi teleka vanavanematega , vaata . ja mu vanavanemad ei saa , noh , saad aru , kus nad hakkavad mul telekas Skype'i tegema ? kus nad võtavad selle kõne lahti , saad aru , nad ei saa seda kuradi , nad ei saa seda guide'igi lahti , et näha , mis , nad vaatavad ikka ajalehest oma seda tele . Nad ei saa isegi oma suitsuandurit paigaldada . jaa , jee , ta hakkab mul Skype'i kaudu telekast helistama , ma ei oska isegi installida Skype'i . mu isa on täielikult see tüüp , noh , see , et vanale koerale uusi trikke ei õpeta . ta ei saa niimoodi . aga see ei ole see , et nagu , et ta ei suuda või nii . muidugi tal on vaimne võimekus  et õppida , kuidas Netflix töötab või midagi . aga ta lihtsalt nagu noh , ta keeldub ja ma austan seda . saan aru , et ta keeldub oma selles Bill Burril oli see bit , sellest nagu vaibist ta ei taha ära tulla , vaata . ja nüüd oli see , see oli see sinu see kuradi kentsakad muffin . see oli minu kentsakad . kõik kuulajad on mingi  ja ei , ta ei taha oma sealt retromullist ära tulla yeah. . Ja siis ma tegin 20-ndate muusikapala . okei. Mul ei ole mitte mingit viisi taju ja siis ma ei saa seda . ma ei saa jaa, mitte midagi ei saa aru sellest , mis asi see on . mingi siuke . ei , aga seda . see vend , kes teeb neid hääle neid . nagu mul on , nagu mul on muusika õpetamisega mu , jah , mu papsil on see , et seda ma näitasin talle ta vaatab sellist sarja nagu Better Call Saul , mis on üliäge , see on Breaking Badi spin-off . aga ta vaatab seda mingilt vene kanalilt nagu televisioonist . nagu ta elab nagu full vene tuubidega . ta elab nagu teises generatsioonis . seal käib see . ei , see on ikka jõhker . see on nii naljakas minu meelest , kuidas kõik need üle tuubitud , need mingi Terminaator TV1000 . ja lihtsalt karjutakse peale . ja mu paps vaatab ka mingeid vanu asju lihtsalt , saad aru , ta vaatas just nüüd seda mina , või no mingi siuke film oli , Mina Frankenstein . see no nimi ütleb juba , noh , põhimõtteliselt , mis sa saad aru , kui saas see film . klassikanal 11 telekava . Ja siis ta ütleb , et ai , ma ei viitsi Tiger Kingi vaadata . okei, aga sa vaatad Mina Frankenstein . ja see oli reaalselt , see oli mingi uus film ülihalbade efektidega ja seal olid need vaata , kes need elukad on , vaata , tead need kivist , kes on kuskil maja katustel , vaata mingi Pariisis või , vaata need , kes hakkavad lendama . Gargoylid . jah , vaat need vennad olid . ja siis need mingi lendasid ja siis nad võitlesid mingite pahade tüüpidega ja pahad tüübid olid legit lihtsalt sealt Matrixist need Mr. Smithid , vaata , ülikondade ja prillidega vennad . Ja kui sa neid lõid , siis neil tuli sihuke ülihalb tulekera pall lihtsalt jutt taga , niimoodi lendas  nagu seest välja kaarega . ja kõigil. Ma arvan , et su isa on kivis kogu aeg . ei , ta ei tarvita mitte midagi sihukest , ta isegi ei joo , see ongi minu jaoks , kus ma mõtlen seda ja siis ta lihtsalt niimoodi , ta on seal niimoodi mõnusalt lebos , jalad on niimoodi üleval , onju , ja siis loeb ajalehte , sööb õuna ja siis vaatab seda ka niimoodi . No kui ta , jaa , see on see , tegelikult see , mida sa kirjeldad , see on hea taustakas . et sa ei peagi jälgima , vaid noh , sul ei ole žüseed vaja teada , žüsee on see , et ülikondades Mr. Smithid lihtsalt tulistavad neid kargoile . ja aga see ongi nii naljakas , ja siis ongi see , et vahepeal peab ajalehe ära , onju , siis jälgib rohkem ja siis oligi nagu me tulime nagu koeraga jalutuskäigult , onju . ja siis ma jõuan tuppa ja siis mul paps ütleb , et
mis sa vaatad siin? Siis ta mingi võtab kohe selle asja lahti, selle tutvustus on ja siis loeb kohe, mina Frankenstein, mingi välk, et siin on mingid näitlejad, kes on kuskil mingi, okei. Siis kus juures suht tuntud näitlejad olid. Üli head, vaata, kes see mees on, kellel need kaks sõrme siin kinni, vaata. Ma ei oska öelda, see vana mees mängib hästi palju seadust filmides. Al Pacino. Okei. Vahetele, mingi briti näitleja. Ja siis... mis kirjeldus see on? Et tal on kaks sõrme. Need, kes teavad, need teavad. Tal on nagu väike sõrm ja ringfinger on nagu peopesas kinni. Ja siis ta kõikides rollides, see on nii nagu, ta on alati mingi peab relva käsitlema ja värki. Ja siis see näeb üli veider välja, kui sa hoiad kolme sõrmega püstolid. Ma ei ole ever kuulnud sellisest asjast. Sa ei ole võib-olla tähele pandlist. Ma võin selle välja uurida, mis see näitle nimi on, aga ma tõesti praegu plängin selle koha pealt fulli. Vahet ei ole. Aga ja mingid suva näitled ja siis ma hakkan vaikselt küsimusi küsima, et nagu jälgida, kui palju ta seda jälgib. Mm-hmm. Et kas ta päriselt vaatab seda mitte ja siis ma mingi küsin, et vaikselt, kes need on, mis nad teevad seal ja siis ta seletab mulle kõik lahti ja mul on nagu lihtsalt see, et tavai. Et ta päriselt, ta loeb mingi äripäeva ja teise silmaga teab kogu süseed. Jah. See on päris muljetavalt. Ei, ta lasi full nagu LeBron James vaata selles pressi selles vaata, kui öeldi, et no, mis siis selle viimase 4 minuti jooksul juhtus ja siis ta lihtsalt ütles kõik play by play, kus keegi oli, kes kus pall liikus, kes keda kattis. Ma arvan, et tal on see, vaat meestel ma arvan on selline nagu puffer mälu, et mis nagu, et sa päriselt nagu ei sais, näiteks kui sa oled tülis naisega, sellepärast, et sa ei kuula teda. Ja siis sa püüad talle kogu aeg tõestada, et sa tegelikult kuulesid. Nii. Kuigi sa, ta püüab sind kogu aeg vahele võtta sellega, et sa ei kuula teda. See kõlab nagu mitte tervislik suhe. Ja siis sul on see puffer mälu, kuigi sa tegelikult ei kuulanud, sa ikkagi mäletad seda viimast lauset, mis ta ütles. Ja siis sa korrutad talle sõna-sõnas selle, näe, ma kuulesin. Yeah. Ja siis mul on ja siis sa magad tiivani peal. Ja mul on näiteks endal see, et ma nagu vahepeal, ma plängin mingi siukest asjade pealt, kui näiteks on mingi rätik on ju, no nagu jala rätik vannitoas on ju, mis oli pruuni värvi ja seal oli mingi kerge siuke, mingi jutt on ju peal, mingi mustri jutt. Ja siis oli köögis pruun rätik, aga nad on suuruselt täpselt samasugused ja nad on mõlemad pruunid, aga sel köögi rätikul ei ole nagu seda mustrit on ju. Ja panin ka sel köögi rätiku siis sinna pesuruumi kuivama ja saad aru, pärast ei saa aru, kumb rätik oli jalarätik. Ja siis ütlen, et ma ei tea, kumb on kumb. Ja siis ma saan selle, et, no, et kuidas sa ei saa aru, et meil on mingi mitu päeva juba järjestanud praegu see üks pruun jalarät ja kuidas sa seda ära ei tunne. Ja mul on see, et ma ei panta jälle, see on pruun. Lihtsalt pahviks, et teil on eri rätikud erinevatele asjadele. Oh, kõigele erinevatele. Meil on ikka see vasake ühe rätikuga. Ikka pesed nägu, kuivatad juukseid, kuradi pesed autod. Me teeme kõik ühe rätikuga. Kuivatame koera. Ma arvan, see on mu papsilt olnud. Mu papsil oli, seda kui ma väike olin, ma kogu aeg kuivatasin ühte rätikusse kodus. Siis mulle meeldis. Ja mulle alati öeldi, et sealt ei ära sellega kuivata. Ma mingi fakit, see on nii all kõrgusel mõnus, ma kuivatan sellega. Ja siis mu paps oli lihtsalt, et ai, see on mu perserätik. Papsidel on alati mingi perserätik. Nagu täiesti, igal isal on mingi täiesti putsis rätik. Ja sa tead, et... Miks sellel õlilaigud on? Sellel on naftalaigud. Ja perserätiku peal on naftalaigud. Mida sa teed selle? See, mis tal on auto töökojas taga taskus, vaata. Ja siis enne söömist paneb selle pudi põlleks. Täiesti putsis rätik. Ja istub tiivani peal, siis tõusab korra püsti, läheb vanni tuppa ja siis kuivatab persauku ja läheb tagasi tiivani peal. Lihtsalt ei kasuta saifakaid, või? See ongi see rätik lihtsalt. Isad on hullult naljakad tegelikult. Ja. Tahaksime öelda enne emade päeva, et isad on tegelikult naljakad. Ja. Ei, emad on ka nagu... No. See on see... Ma ei saa midagi aru. See on see meie karantiini, millest me räägime, vaata. Me räägime lihtsalt oma emadest ja isadest. Ja. Aga ei, ongi hea, sest et nüüd me oleme nagu suutnud nagu jälgida rohkem vaata. Ei, no ma ei tea, ma olen kogu aeg ikkagi niimoodi vaadan, et nad teevad naljakaid asju. Aga no samas, no ma ei tea, me oleme võibolla nii erinevad, siis nagu sellepärast ongi, aga jah. Ma ei tea, neil on kogu aeg see kommentaar, kogu aeg vabad päevad, nad ainult magavad.
ja siis nad teevad , nad ärkavad üles , nad teevad midagi ülirandomit . ma ei tea , hakkavad mingit , ma ei tea , noh , nüüd läksin ka , lähen sinna ja saad aru , mu vanemad on karantiini ajaga siis seal oli sihuke katusealune , onju . selle katuse lõhkusid ära , siis ühe selle rõdu pealt kivid nagu võtsid ära ja siis mingisugused peenrad või asjad võtsid ära sealt maja eest ja panid sinna need kivid . ja siis on mingid , aa jaa , ja siis see puuriit siin onju , mis on ülikasulik asi , eks . noh , nagu selles mõttes , et come on , sa saad hoida seal igasugust mingi aia asja sitta , et sul on garaaž tühi . et garaaž ei ole sitta täis , onju . ja nad on mingi , ei , selle me võtame siit ära . ja ma mingi , okei . kogu aeg korraldavad midagi . ja siis ongi mingi , ja siis me paneme siia ka kivi nagu paekivi , aga siia tuleb paekivi ja siis ma mingi , okei , aga mis siia siis nagu tuleb , et miks see kivi on ? ja praegu on seal sihuke kivikruus , onju , ja siis ütleb lihtsalt , ainu selle kivikruusa peal on ebamugav jalutada . ja sinna vahele tulevad igasugused murujupid ja siis ma olin mingi , et kuidas te , et sa ikka no, tahad . see ongi nagu mingi mudelaeva ehitamine . ja sa kogu aeg midagi nokid . ja see on buumerite jaoks nagu kudumine . et lihtsalt otsime asjad midagi , mida teha ja siis teeme 4-tunnise uinaku . ja , aga siis on , ja siis on see , et ja siis ma käin külas neil , onju , ja siis ma vaatan seda , kuidas kõik on üliägedalt ja hästi tehtud iga kord . ja siis ma mingi fakte viitsin . tagantjärgi sa oled , ma ei näinud , et midagi oli puudu , aga nüüd ma tean , et midagi oli puudu . jah . ja siis ei tule elu sees nende asjade pealegi , noh . jah . aga samas nemad ei tule selle peale . et saad aru , mu paps oligi see , et ta püüab vaadata seda sarja Better Call Saul ja see on see teleka generatsioon , see , millega nad nõus on . et sa näed ühte episoodi iga nädal ja see on neljaks jupiks lõigatud , et on nagu reklaamipaus . alati huvitava koha pealt ka vaata , et viib sind välja sellest . ja see tundub nagu täiesti täispõrgu . kui sa just ei suitseta , kui sa suitsetad , siis sa saad suitsupausidel käia . tead , kui palju sa pead suitsetama ? jaa , ei , aga sõpradega käidki suitsul , arutate seriaali , mõtlete , mis võib edasi juhtuda , see võib isegi täitsa põnev olla . ei , see on pull , sest ma olen ka ühe sõbraga niimoodi teinud , et me vaatasime filme niimoodi mingi eelmine suvi või ? et iga mingi , no ma ei tea , mis need on , mingi esmaspäeval või mis õhtuti need tulevad , mingid suured filmid on ju , või teisipäeval . MF-filmid yeah, , yeah. Mängufilm . ja siis me vaatasime alati neid ja iga reklaamipaus siis jah , chattisime , olime mingi noh , kuradi see koht seal , noh , kogu aeg ajasime juttu sellel teemal , vaata . et see oli huvitav , jah . jah , aga mu papsil on see , et kuna see sari , vaat tänapäeval nad teevad sarjadele ikka selliseid cliffhanger eid episoodi lõppu , et sa nagu vihastad , et sa ei saa teada , mis juhtub järgmisena . sa oled nii investeeritud , näitlejad on paremad kui kunagi varem . ja sa oled lihtsalt nii investeeritud sellesse , et nagu ja siis mu isa oligi see , et kuule , kas seda internetist on võimalik kuidagi ja ma olen nagu , huvitav , et sa küsid . ja siis ma , saad aru , see pult on ju , kus ta vaatas kogu aeg nagu all suurest telekast , siis ma võtsin selle telekapuldi , vaatasin , puldi peal oli suur nupp , mille peal oli kirjutatud Netflix . nii lihtsalt . ja ma vajutasin lihtsalt Netflix nuppu , panin talle nagu venekeelse dubleeringu ka . oo , tal on idekas . ja seal on ka see tegelase huuled ammu ei liigu enam . ja teine kaader on . ja mu isa oli nagu , ta oli nii . see muutis ta maailma . ja nüüd nagu iga hommik tuleb , saad aru . siin on üks sari , see räägib Rooma kohta . ta on nagu ülielevil . ta on hea , see on jumala hea . ja lihtsalt ongi . kas sa teaksid , et Caligula läks lõpuks hulluks ja ma olin nagu . ei see . Ja, kuidas sa seni elasid ? ja see Caligula on see tema , see kentsakad muffinid , vaata . ja siis vahepeal on see Netflix , ma ei teadnud isegi , et seal oli Netflix , vaata , sest mul ei ole Netflixi kasutajat . Mingi sõbra oma ikka kasutad ? jaa , ma olen ma sõbra omas olen praegu jah , ma olen see vend praegu . ei , ma tean , et sa oled see vend , või noh , ma eeldasin ja, . jaa . aga see on hea , nagu hea , see on nagu milleks , kamba peal ongi , kuigi see tegelikult ei ole nii kallis , see on mingi 6-7 euri kuu . 6-7 , kui see on ühel , aga see on mingi 13-14 , kui see on mingi neljale inimesele . ja , kui sul on veel see HD , siis ka veel veits kallim . aga ma arvan , et kõik teevad seda , kõik nagu mingid eksid jagavad uute inimestega . ja see kurat , ja . Netflixide kärgpered .
ma olen oma vanemate omas ja siis saad aru, ma tegingi seda neile, et ma vist on rääkinud ka seda, aga ma uuendasin nagu seda lepingut vaata. Sest mul oli endal kasutaja sees ja ükskord tuli ette lihtsalt, et mingi, kas sa tahad saada seda mingi 4K kvaliteeti. Ja siis ma mingi tahan, vajutasin selle peale. Ja siis mingi, noh, tuleb mingi järgmine kuu algus on ja värks järgi isa helistab mingi, kuule, mis sa tegid selle Netflixiga? Miks me rohkem maksame? Ja siis ma mingi, ma võtsin selle 4K selle vaata, ja, et näeme parema kvaliteediga. Et ma vaatasin, et see on paar euri rohkem, isa mingi. Mis kus sa 4K-d vaatad? Ma pole 4K telekatki kuskil. Okei, okei. Jah. Nii sama maksama rohkem vaata. Mm-hmm. Aga ei, siis ma, mul joppaski sellega, et no, ma elasin Tartus siis. Mm-hmm. Ja tuli välja, et mul on 4K telekas. Vaat sellepärast su isa lähebki hästi, et ta näeb nagu mingi 2 euris tõusu kuskil ja helistab nagu vihaselt. Ja, et see on minu 8 euri või noh. Kegi helistab meile. Helistamist aeg. Ongi hea, kui hakkab alati järsku see. Helistamist aeg. Tere, Reimo. Tervist, Daniel. Tere. Mina olen Roger. Reimo, mis mureks? Kas täna sa helistada? Saab. sa praegu helistad täiesti niisama. Meil on see, et sa pead nagu enne alguses ära seletama, millest sa tahad rääkida. Ja siis me otsustame, kas see läheb meile, noh, et kas me võtame su kõne vastu. Et see on nagu selline eel, noh, et me peame teadma, et millest me räägime. Millest sa muidu rääkida tahtsid? Paari sõpra tahtsin tervitada ja siis, ma ei tea. Kes need sõbrad on? Sul on mõni soovi lugu on ka. Nõnder Andi Kaldma maasõrekk. Perekonna nimesid sa vist ei saa öelda. Miks ei saa? Ma ei tea, kas sa raadios öeldakse või? Ma ei tea ka. Okei, sorry. Teeme niimoodi, et teeme nagu raadios. Ütle lihtsalt 3 viimast telefoninumbri seda numbrit. Või teeme nagu raadios, laseme külalisel rääkida. Reimu, kuule. Reimu. No selge. Oota. Kes need sõbrad olid? Mattias. Andri. Ja Rene Kaer. Reimo, mis sa teed muidu praegu? Reimo. Ta pani kõne ära. Ma ei kuule midagi. Ta pani kõne ära. Sellest ma ei kuulnudki. Ma ei mingi, mis asja, miks ma vestlust ei kuule, et miks, kuidas sa midagi, et mis sa tegid? See oli siis Reimo, tervitamas oma sõpru. Paraku see on ka üks asi, mida sa saad teha. Mulle meeldib, kuidas su pea lihtsalt plahvatas, kui ta ütles. Ei, ma helistan Reimole tagasi. Reimo, et miks sa teed, see on harassment, ära tee. See on harassment, jah. Ja teiseks, mis teine seadus, mida sa rikkusid, on ju, oli see, et sa ütlesid talle, et see ei lähe praegu eetrisse. See on seadus või? Sa pead ütlema, kui sa lindistad. Päriselt või? Või nagu, ei, kui see on teada, noh, vaata, kuna meil on selles mõttes okei, siis me promome seda asja niimoodi, hei, helista meile stuudiosse. Jah. Eks nad teavad juba ette. Aga kui sa ütled talle kõne alguses, et see ei lähe sisse, siis on natuke nagu halb. Aga ma arvan, et... ma mõtlesin nagu, et see on naljakas. No, jah. Aga ei, ma olin... Ei, aga vaata, selles mõttes... Kas ma olin see mõnne jälle? Henri Laur Allik mõtles ka, et kui ta kirjutab Mongol õppejõule, et siis see on naljakas. Ja see oli. See oli, aga ja minus, mis on selle kogu asja juures kõige naljakam, on see, et nüüd toob välja, et see on rassism ka. Jah. See, et me Mikiga rääkisime ja sellest. Ja Miki episoodis rääkisime ka sellest. Et... Aga nüüd see on edasi arenenud. Jah, oli õppejõud Tartus, kes oli minul ja Rogeril ka õppejõud ja võime öelda, et ta tõepoolest oli väga range. Ja minu peas on alati see, et ma ei näe rangust halvana, sest rangus veidike motiveerib. Ja aga nagu range jää nagu siuke, ma ei oska öelda, mitte liiga arvast öelda, kas põikpäisus või kuidagi hästi siuke jäärapäine või nagu siuke... Ja. Ta oli meeldi nagu mingid soovi, nagu midagi keegi ütles, niimoodi, noh... Ta oli ikkagi... Kuigi ta ühe korra, ma olin üli üllatunud, ühe korra ta isegi tuli mulle vastu kunagi. No, et siis ära situda peale. Ja ma ei situ, nii et minuga oli full send lõpuks. Ja plus ma mõtlesin ka veits nagu, et ma ei mäleta, sest ma mäletan sest ainest nii palju, et
me pidime neid arhiive lugema netis, on ju. Ja mingi pooled tekstid olid täiesti, noh, võimatu lugeda, on ju. Seepärast, et seal on lihtsalt mingi nii halvad koopiad. Ja siis sa pead mingi vana seda eesti keelt veel lugema ja hull palju ja neid tähti, midagi aru ei saa. Aga see aine ei olnud nii keeruline ju. Ei olnud, jah. Nagu aga see on kui kõik, tegid, mis ma mäletan sellest. Kõik tudengite põhiprobleem oligi see, et kui nad ei teinud kodutööd tähtajaks, et siis neil ei tuldud kunagi vastu. Ja, jõu, tee ära. Süllabuses on öeldud, et me ei võta hilinend kodutööd vastu. Ah, sa ei loe süllabust, ta või... Nagu see kõik oleks üli cool. Või no muidugi teine asi, mis oli seal naljakas. Vaata, nüüd see artikkel vaata, mis ma saatsin sulle ka pildid. Ma ei tea, kas me peaks ehk ette lugema, et teised saaks ka aru. Ah jah, okei. Jah, teised sa saad seda, nüüd sa saad uue katse teha sellest. Vaata, aga siin on üli palju teksti, kas me loeme kõik ära. Vaata välisike highlightid, tän loeb uudiseid. See ongi vaata sinu nüüd uued raadio, kes on mingid raadio inimesed, siis tän teeb praegu uue selle katse. Ja äkki ta saab uudiseid lugema. Aga põhimõtteliselt... Võta tupsalt ära ja väga... See asi läks meedia. See üredi. Ei, ma olen uus Raivo ja Tamlis. Nii jah. Ma olen viisakas nagu Britt. Mu käed on ka värvised. Ma ei tea, miks mu käed värvised. Milles mu käed värvised? Muusutamas kuskil mingit. Ja see ei tule ära ka, nagu see on üli. See on see tool. Mees on see tool. Ma just tulin värvimast ju. Ei tulnud tegelikult. Ma ei aita kunagi nende asjadega. Jaa, sul on see full pursuit of happiness käib praegu. Sa istusid kinni kuskil. Tulid otse lindist. Sick reference. Boom. Advokaadi hinnangul ei ole Henri Laur allik mingilgi moel näidanud üles arusaamist oma teost ega sellepärast õppejõu käest vabandust palunud. Üli polsi ka veel. Siuke statement nagu, noh. Ja. Okei, mille, noh, me räägiks nagu siin, et ma ei tea, Henri Laur oleks mingi enes elarti meest keppinud või midagi nagu. Tegemist on seega rassistlike... Loe see. Ja ta ütleski siis... Ta ei saa hakka tugema seega lausest. Loe seda eelmist seletus ka. Aga ma lihtsalt nagu ütlenki taustaks, et ta oligi anonüümses tagasi sõda... Pakaripikad, piparkogid. Ma hakkan iga kord nii tegema, kui ma kogutan, et siis paremini rääkida. Aga ta ütles, Henri ütles siis õppejõule, et ta on mongoliidne. Või lihtsalt mongol, et ta käitub nagu mongol. Täielik mongol oli ka vist sees nüüd toodud. Ja täielik mongol. Vist. Ütles Henri tema kohta. Mitte mina. Sõgeit täielik mongol. See oli nüüd nagu väike tag sinna juurde. Aga see oli ridade vahel. Meie ei öelnud seda, see oli ridade vahel. See oli seal, noh. See oli subliminaalne. Uus sõna. Me pakume täna uusi sõnu ka kuulajatele. Uued sõnad. Vokabulaari. Head. Kuigi see pole vist päris sõna eesti keeles. Vastulause, miks eneselart seniseid selgitusi, tead kui hullud ma kardan tegelikult seda õppejõudu, eelmine episood, mis ma hakkasin aadima, ma ütlesin seal tema kohta. Nüüd on see, et mingi full lihtsalt viha kõne. Ei, ma ütlesin seal tema kohta Iron Bitch. Ja siis nagu ma hakkasin seda üles laadima mingi kell 3 hommikul ja siis ma korra mõtlesin, kurad, aga pärast on mul ka mingi meil tulnud, vaata. Mingi advokaadilt. Ja siis ma lihtsalt võtsingi välja ja nagu pussi. Ja, aga me teeme selle olukorra üle nalja, me ei tee selle õppejõu üle nalja. Sest see olukord on naljakas. See olukord on tõesti see, naljakas. Et meil on karantiin ja siis õppejõud nõuab vanalt õpilaselt raha. See on väga naljakas olukord. Aga lihtsalt see... Vastuse, miks enes elart senised selgitusi ei saanud aktsepteerida, leiab advokaadi Ivo Kallase kirjast Henri Laur allikule. Ja mis nüüd tekitab tunde, et see advokaat on hoopis see, kes on nagu butthurt selle pärast? Ei, no advokaat teeb seda, mida tal öeldakse ja võtab 4 sotti tunnis lihtsalt. Ja aga tal ongi see, et kui ei, kui jaurame edasi. Ma arvan, ene isegi ei taha seda raha. Ai, ta ei tahagi ju, tegelikult ütles, et see läheb mingi annetusse ju. Ja, no see ongi mis on täpselt see, et okei, mis kuredi välisma kontot tal liiguvad? Ta on mingi see, et anneta sinna fondi. Ja põhimõtteliselt, mida see, meile tahetakse veel helistada.
tahetakse või ? Aga teeme nii , et siis kui meil ei ole Ene helistab vaata aga mida , mida see samune hea õppejõud , mis tema nagu see osapool ongi , on see , et kuna ta on õppinud nii ajalugu kui ka japanoloogiat siis tema jaoks on tegemist inimlikul tasandil sügavalt rassistlike rünnakutega . Sest ma arvan , et ta arvaski , et Henry ütleb talle nagu just sellel põhjusel seda , mongol nagu . Et ta , et ta mõtles selle sõna nii läbi , et aa , et ta tegeleb japanoloogiaga , ta on elanud Saksamaal , on ju , ja Jaapanis , mis oli väga veider flex lihtsalt suvaliselt , suvas kohas seal . aa , muideks ma olen elanud Jaapanis ja Saksamaal , rahad liiguvad . Ta solvus mongolite eest . Täpselt, ja mis nagu , aga kas see on rassistlik , see , kas mongolid on rass või kas mongolid on nagu rahvus ehk nagu Mongoolia kodanikud ? Ma mõtlen ka , sellepärast et see on ju , sest see on asi , mida aetakse suht tihti segamini , kõik asjad ei ole rassism . Rassism on konkreet mingisuguse rassi mahasurumine , mis on jube asi . jaa . või noh , see on ka vaidluse teema , küsimus . see siin . see siin . aga jah , Henry peabki annetama selle raha mingi inimõiguste keskusele , kui kohus otsustab nii , kus tegeletakse mingi vihakõne vastase võitlusega . Vot , vot . aga ei noh , ma ei tea , selles mõttes , et ma soovin mõlemale poolele edu . ja kindlasti siin olukorras ma ütleksin , et kes seda kõike oleks saanud ära hoida , oleks olnud tegelikult Tartu Ülikool mm-hmm. nagu ma saan täiesti aru see õppevaate vinklist , et lihtsalt , et mingi niisama suvasõim , vaata , see ei ole , mis tagasiside see on , onju . ma ei saa sellest ise ka midagi juurde , eks , vaata seal öeldi ka , et see õppejõud oli vist võtnud kokku ja järgmine aasta juba kaebus oli kõvasti vähem , onju . et see võis ka olla lihtsalt mingisuguse , no klassikaline see , et üks lihtsalt kursus ei saa hakkama ja tekib mingisugune hõõrdumine ja siis on see tunne , et see on kõige hullem . noh , kuigi tegelikult ei ole niimoodi , kooliajas oli samamoodi , vaata mõned ütlesid , et oo , me vihkame seda õpetajat , see annab , noh , ta on nii sitt õpetaja . ja siis tuli ikka neid , kes oli mingi , mis asja , ta annab mulle kogu aeg viisi . jah , sest et sa istud ees ja sa teed kõik tähtajaliseks ära ja sa vastad küsimustele . ja sa ei sõima teda mongoliks . ja vot sellepärast on sul hoopis teine mulje sellest õppejõust aga kuule , meil telefoniliinid on täiesti punaseks läinud . ja sa võiksid tegelikult selle panna nagu , et see kling ei käiks kogu aeg . ja , ei , ma paningi praegu nii . väga hea . aga Mats tahab rääkida . Mats , kes ? Mats Jaak . oma perekonnanime vist ei hakka ütlema . ära ütle , jah . tere , Mats . Aljo . tere . sa oled laivis . tere . What's up , kuidas läheb ? Hästi läheb , ma arvan vähemalt . ja nagu see sotsiaalsuse puudus on nii suur . ja kus kandis sa oled ? Ma , kui sa mõtled elukohta , siis Koplis . Me oleme ka Koplis praegu . väga äge , näe , meil on nii palju ühist , me juba ühendume nagu , connect ime mees . ja meil on veel mõnes mõttes ühist midagi . ei no selles mõttes , see kõlas veits väga imelikult . see , mis sa häälega , sa ka ütlesid , veel mingis mõttes vist midagi . Dan , ma olen su kadunud vend . su hääl väriseb erutusest . meil on veel midagi vist . ja ei , lihtsalt see , et me käisime samas koolis , pluss mu ema on õpetanud siin , nii et ma ju . me käisime , mis koolis me käisime ? Rohkalmare koolis  ja mu ema õpetas siin veel mingi viimased 2 aastat või 3. ahah . mis ained su ema andis ? mis ained su ema andis ? Mu ema andis ajalugu . ja oota , su ema andis aja , aga ei , kuule , mulle andis ju meessoost , mulle andis Roland ajalugu . aa , okei okay. . sa mõtled muusika ajalugu või ? Ei , mitte muusika . siis ma vaatan su perekonnanime ja see nagu perekonnanimi , oota , ütle , mis ta eesnimi on , kas sa tead oma eesnime ? Katrin . Katrin . äkki ta õpetas mingi ühiskonnaõpetust ? jaa , ei , ta õpetab ühiskonnaõpetust ka . jaa , davai . ja
mitmendes saab? Sa käid praegu rammis või? Jah. Ah, okei, okay, okei. Okay. Sa olid siis suht noor, kui ma olin ka rammis. Jah, ma olin mingi paaris tunnis, aga kindlasti mitte teie tunnis, sest ma mäletan ainult seda, et ma istusin eespingis ja joonistasin. Ah, tava ei, sul on siuk... Kas sa oled hästi palju nüüd teinud või? Mitte palju. Meil oli lihtsalt mingi paar päeva, kus lasta ja õpetajad mingi streikisid. Ja siis siin emaga tööle kaasa tulema. Aha. See oli sinu jaoks nagu huvitav ka kuidagi või kuidas sa seda nagu, kui sa olidki nagu siis vanemate laste seltskonnas ja kuulasid, kuidas su ema nagu tundi andis ja midagi. Kas sa nagu teadsid siis nagu mingi infot paremi või noh, kas sa tundsid, et sa andis tulla midagi juurde ka või? Ma ei osanud midagi juurde andis, pigem nagu selline, ja mida ma ei osanud midagi juurde andis. Okei, okay. Ma mõtlesin lihtsalt... Sa olid lihtsalt, olidki, nägid, kuidas rikaste lapsed käivad koolis. Põhimõtteliselt. Ja siis ise käisid munitsipaalkoolis või? Lasteajas. Ah, sa ise käisid ole lasteajas? Ah, okei, okay, okei. Okay. Ja siis ma käisin. Mm-hmm. Tavai, tavai. Aga su ema on ka rääkinud minust siis miskit või? Nii kui ma teada sain, et ma ühelegi rääkisin teie podcastist oma emale ja siis, mainisin su nime ja siis ta ütles, et jah, ei, ta oli õpilane, mis on ülitöötu lause, sest ma kuulen seda ülitihti lihtsalt, ta oli õpilane. Aga su ema ongi siis õpetanud suursuguseid inimesi, tähtsaid ja. Ühiskonna tegelasi. Jah, nii tegelikult isa õpetas ka seal koolis. Noh, mõtle, su vanemad saad sulle nii hästi aidata kaasat valida. Oot, aga kuidas sul emaga jutuks tuli see podcast? Ei, ta lihtsalt küsib tihti, et mida ma kuulan. Ah, okei, okay, okei. Okay. Siis on enamasti, nagu selles, et ta ei häiri, et ma kuulan komedi nagu teemalise podcast, aga tahab, et ma kuulaksin nagu midagi veel sinna kõrvala. Mm-hmm. Ah, mingit sisu nagu ka, jah. Tead, kuidas sa saaksid oma ema üli õnnelikuks teha? Kuula üli head podcasti. Dan Carlin on tüüp, kes seda teeb ja selle nimi on Hardcore History, kus ta räägib ajaloost nii, nagu ma oleks soovinud, et mul oleks ajalutundides nagu ajaluga õpetatud. No, et ta nagu lisab sinna draamat ja mitte ei mõtle juurde, aga ta, ma ei tea, ta kuidagi ülihuvitavalt oskab lugu rääkida. Räägib nagu ajalugu kui jah, nagu lugu vaata. Noh, okay. Umbes nagu sa kuulaksid mingisugust seriaali ja sa päris, aga sa päris, et nagu saab mingi uusi asju teada ja see on üli huvitav sellepärast, et ta on nagu ise meeletu ajalonohik ja ta teeb hullult palju uurimustööd enne kui ta teeb ühte episoodi, aga see ei ole nagu sugugi kuiv, et see on väga üli huvit. No, et ta teeb näiteks, oli näiteks selline episood, et kumb Saksa armee oli võimsam, kas Saksa armee esimese maailmasõjal või teise maailmasõja ajal. Nagu, et kumb oleks teisel ära teinud. Ja siis ta seletabki nagu ülikaua erinevaid põhjuseid vaata, et jah, nagu teise maailmasõja ajal oli nagu, ma ei tea, rohkem mehi või midagi, aga samas nende nagu juhtimistruktuur oli väga nagu ideoloogiliselt. Või, noh, ta seletab nagu üli hästi lahti ja nagu läheb süvitsi. Mis teine episood oli, et kes oleks nagu võitnud, kas hunnid armee või roomlaste mingi faalangs. Ja see on alati üli nagu huvitav. Nii ma arvan, et see on see, mida su, tegelikult mida su ema tahab teada, vaata, on see, et kas sa vaatad veel porri või mitte. Ja, tõenäoliselt. Ja siis, mis porri vaata siis? Ja, ja. Ei, no, ta küsib, kui ta küsib, mida sa kuulad, siis ütle mitte porri. See on see, mis ta tahab teada. Ja. Või siis ütle ausad mehed. Kus juures, ma mõtlesin, ma korraks kuulan seda. Või nagu enne siis, kui te olete maininud seda. Mm-hmm. Ja vaatasin ma teisi podcast, siis ma nägin seda ausad mehed. Aga kõige esimene asi, mis mind ära tõrjus, oli see, kuidas... Ma ei tea, miks mind häirib, aga mind häiris alguses see, kui ma hakkasin podcasti kuulama. Mm-hmm. Et kui nad ei ole iga nagu episoodi juurde teinud seda nagu taustapilti või seda nagu kaanefotot nii-öelda. Nagu sellest eraldi. Ja siis me see pöördus nüüd kohe, ma hakkan kuulama seda siis. Okei, okay, kuna neil ei ole seda eraldi pilti? Ja, näiteks nagu nendel tussisõjatel. Et no neil on nagu üli lahedatud. Mm-hmm.
käed kokku. No see lisab juurde, kui on mingi väike illustratsioon. Ta on nagu vaeva pandud rohkem. Jaa. Ja aga see on äge, kui tahaks jah neid nagu vanemaid kuulajaid ka vaata. Et kõik kuulajad öelga mu emadele siis. et... Ja promo. Ja aga see oleks isegi fun, kui meile helistaks mingisugune nagu vanem kuulaja ka vaata. Jaa. Näiteks su ema. Ja nagu, näiteks sinu ema. Ja ta võib ja. Rääkida. Kui veider ma olin koolis. Kui ja ainult sellist. Ma ainakel küsisin ka temalt, et kuidas see koolis olid. Minu on nagu mingid käitumisi. Ja siis tõttes käisime alas, et kuidagi imelik oli. See on väga täpne kirjeldus, jah. Ja. Ma olin kogu aeg, ma olin kogu aeg taga, nagu täiesti taga, nagu lahe laps on ju. Lahedad istusid alati kõige taga. Cool guy. Ja. Mul on õpik lahti, aga kas ikka on? No õpiku sees on mingi telefon või midagi vaata. Teed oma. Ma ei olnud lahe, ma lihtsalt ei viitsin. Ma mäletan seda, kui sa... Mingis episoodis, ma ei mäleta, kas see oli külapäeva mingi esimestes episoodides. Või päikesänkudes. Igates, kuidas sa mainisid seda, et sul on mingi keskendumishäired. Ma ei mõtlesin, et sa ei suuda mingi pikalt vaata mingit tööd teha. Ja, no see on see... Ma arvan, et see on tegelikult... Nagu, kuigi mul on nagu, jah, vahest raske keskenduda, ma arvan, et see on ikkagi nagu välja mõeldud bullshit. Mingi ADHD enamus ajast. Mõnel võibolla on jah nii pekkis, et peabki lapsena amfetamiine tegema. Aga... See on rohkem enda diagnoos. Jaa. No ma mäletan lihtsalt seda, et mul oli koolis, no mingi põhikoolis, gümnaasiumis lihtsalt vahepeal üli raske. Lihtsalt kuidagi ma ei tea, kas valgus paistis imelikult või... Või äkki see oli psühholoogiline mingi... Noh, mul hakkas pea valutama hästi kiiresti. Ja ma ei saanudki nagu... Noh, ma ei saanudki tihti keskenduda. Ma olin ebakindel ka. Ma tundsin tunnis lihtsalt, kuidas kõik mingi jälgivad mind või nii. Noh, keegi ei jälginud, aga see on su enda peas kinni, vaata. Ja siis... Noh, sul hakkabki nagu... See on nagu üliväsitav, kui sa kogu aeg sellest nagu oma enda neurootilisuses kinni. Ja sellepärast mul oli nagu nii raske vahepeal... lihtsalt keskenduda ja noh, üks kord ongi semestris mingi kolmes aines on ju mingid F-id, värgid ja siis sul noh, tekibki see, et ma pean ju pärast seda ülikooli minema ja nagu seal kuidagi läbi saama, see on kõik nii lootusetu ja siis ma käisin vetsus nutmas paar korda ja see igatud ja siis sellega tuli mul meelda kuidas sa rääkisid ühe selles päikesänkud episoodis. See, kuidas sa hakkas mingi 16-aastasel kanepid suutsutama. Ja see on nii huvitav see, kuidas sa nagu kokku ei viinud neid kaate. Või nagu selles, et nagu see ei pruugi nagu kohe alguses mõjutada, aga ongi see, et nüüd mingi, me ei saa küll kõlada nagu väga vana inimene, aga samas on suht tähtatud, et igasugused mingid lapsena või noorena tehes tehtud ajule kahjud. Nagu. Ei, kindlasti. Kindlasti... viidi tegemine ei aitanud kaasa minu keskendumisele. See on see ka, kui sul on nagu noor arenev aju, siis ta kuidagi... kuigi noh, nüüdseks ma olen aru saanud, et isegi kui sa teed nagu nii noorene, nii suure fuck-upi, siis tegelikult, kui sa nagu lõpetad hiljem, siis su aju nagu ikkagi nagu paraneb ja ravib ennast nagu kogu aeg. On ju. No võibolla see ei saa nii suurt potentsiaali saavutada, nagu see oleks üldse mitte midagi tehes saavutanud, aga lõppkokkuvõttes see on alati võimalik ennast muuta. Ei, seda küll jah, et nagu see ei ole muutmata asja. Jah, aga ma ei tea, ma arvan, et see oli võibolla see, et ma üldse hakkasin tegema, viidi väligi see, et no ma ei tea, ma tahtsin nagu põgeneda vaata. Sellest väsimusest, mis on lihtsalt kõik nagu need mingid sotsiaalsed olukorrad ja aga noh, see oli ja nagu kõik endaga tegelemise taga. Et praegu ma olengi nagu aru saanud, et tegelikult see on võimalik
enda nagu mõtteid maandada üli mingite lihtsate asjadega. Sa pead lihtsalt teadma, mis need tööriistad on ju. Noh, et sul, nagu, et sa ei tunneks, et su peas on kogu aeg mingisugune kaos, on ju. Mingisugune mõtete whirlpool, on ju. Sa saad teha erinevaid asju, on ju, nagu trenn näiteks, käid jooksmas, kas või käid jalutamas. See on värske õhk. Meeletu vahe. Aga kui sa, noh, depressioonis sa võidki nagu, noh, vahest ma lükkasin mingi 3 päeva edasi seda, et ma tean, et ma teen trenni ja mul on kohe palju parem olla, vaata. Aga sa oled selles, mul on pohkui pilves, aga sa pead sellest nagu lihtsalt läbi suruma ennast. Ja mäletan, sa saadki nagu teha nagu erinevaid asju, et sa teed trenni. Raamatu lugemine on üli hea. Päriselt ka, siis kui ma hakkasin uuesti nagu raamatuid lugema või kas või audioraamatuid, see ei ole see, ma enne nägin seda nagu, noh, mingi töö vaata, mida sa sunnid end tegema või nii. Mõistan. No, et, see on nagu, et see on see minu nagu mingi brokkoli söömine vaata. Et ma pean seda tegema, sest et õpetaja või keegi ütleb. Aga tegelikult see on nagu meditatsioon, kus sul on samal ajal meelelahutus. Et meditatsiooni mõte on nagu siin nagu mõtetest priiks teha. On ju, hetkeks. Et su aju nagu puhkab ja nii psühholoogiliselt see on nagu väga värskendav. Aga ma ei tea, ma ei viitsi mediteerida. Ma ei viitsi, see on nii rämest ragal. Aga need on ju, vaata mingid YouTube'is on ka need igasugused guided meditation. Need on suht head. Ma olen ka teinud neid. Tavai. Aga mul on see, et ma tahan ikkagi nagu... Ja siis on veel vaata, kui sa maksta tahad, siis on Headspace'i app on. Seal on ka mingisugus, saad hakata mingi levelite kaupa käima ja siis lähed, saad harjutada ennast sügavamasse sellesse meditatsiooni meiekuks ja mingi... Ma ei tea, need mõned korrad, kus ma olen nagu teinud, noh, nädala aega järjest näiteks, see on alati üliefektiivne. Aga ma ei tea, ma ei saa seda nagu osaks oma ellu ikkagi teha. Mul on ikkagi mingit nagu meelelahutust ka vaja. Et... No kõik on aja planeerimine, sa saad jagada asjad ära samamoodi on trenniga, kui sa teed, sa ei viitsi teha näiteks eraldi trenni, teed lihtsalt enne igat söögi korda teed mingi 30 kätte kõverdust. See on juba mingi asi, mille pead minema minna. Sest igat sa päeva lõpuks end 90 kätte kõverdust. Ja või mul on see, et ma teen lihtsalt aega ajalt teen lõuetõmbeid. Aga ma ei teegi siis seda trenni korraga, vaid ma teen nagu sujuvalt päeva jooksul nagu midagi. Lõpuks on ikkagi nagu 3 x 10 lõuetõmmet vaata. Et see peagi, see ei pea. Mats, mis sa teed? Nagu praegu. Praegu ma räägin, aga samas ma vihkan seda vastus. Kui ma küsin keelegi telefonil, näiteks ma ei saa, ja siis ta vastab selle lause täpselt, et ma räägin telefoniga. Aga, sa oled oma isaks muutumas. Jah, see on... No nagu veits mingit joone, mida sa tegelikult ei taha, aga sa samas sa saad need ka kaasa. Oh, kindlalt. Jah, nagu sa märkad nagu enda puhul neid asju, et sa tahaks, et neid ei oleks. Aga põhimõtteliselt ma olen hakkanud rohkem mängima, mis on imelik, et ma peaks rohkem õppima. No see ma õpin normaalselt, ma õpin nagu ära kõik asjad, aga ma ei tee nagu, kui näiteks palutakse midagi veits rohkemat teha. Siis ma ei tee seda, aga selles kõik ongi see, kui nüüd ma hakkasin mängima põhimõtteliselt sellepärast, et mul oli sotsiaalsuse puudus, aga see on samas suht loll vabandus. Mida sa mängid? Aga ma hakkasin Skyrimit mängima. Räägid NPC-dega seal või? See ei ole online mäng ju. Ma tean, sellepärast see on eriti depressiivne. See sama vestus. Lähed sügavamale koopasse kuskil mäes ees. Ja see on nagu üli huvitav tegelikult. See on nagu, ma avastasin just, et kui ma hakkasin seda mängu mängima, kui ma ostsin selle mängu õigemini, siis ma ei saanud ingliskeelses mitte midagi aru. Ehk siis see mäng oli täiesti mõtetu. Aga nüüd, kui ma hakkasin uuesti mängima, siis ma saan aru ingliskeelest, ehk siis ma saan aru, mida ma reaalselt tegema pean seal. Oled sa mingi teisi online mäng ei taha proovida või? Old School RuneScape on tegelikult... Popping. See on päris huvitav võib-olla. Ma pole
Või... Ma olen nagu online mäng, olen mänginud arvutis. Ma olen... No, see eest ma ei tea, kas sa loed päris. Muidugi. No see ikkagi... kui sa sõpradega mängid... Kui sa tegid kampeini, siis ei loe. Squad on... Praegu tegelikult vaata, mina olen just rohkem sotsiaalne kui tavaliselt. Kuna karantiiniga kõik on ju kodudes, siis tegelikult squad on ka kogu aeg online. Ehk me mängimegi Call of Duty Warzone. Ja see, et sa kutsud juba seda squadiks. Ja väga äge. Ei no kui kõik su sõbrad, kellega sa nagu kunagi rohkem gameisid, on nüüd kogu aeg online. Ja siis teetegi päevast päeva nagu tundide viisi. Ei, mul on nagu tõesti äge aeg praegu. Mul on nii hea meel, et ma ei ole mingisugune... noor pere, kes üürib korterit, vaata. Ah, saad aru, ma lugesin nii kurba postitust kuskil Facebookis see korterit üürimiste grupp, kus oligi mingisugune ema nagu kirjutab, et ja, et meil see vana eelmise korteri nagu üürileping on ju sai läbi ja nüüd me otsime ja, Tartus siin uut korterit, kus, et meil on vanaema ka... nagu vanaema on ka ja kiisu, kes käitub korralikult ja peab olema esimesel korrusel, et vanaema ei saa vaata üles või seal peab lift olema, on ju. Yeah. Ja üür alla 350 euri ja, ja mul nagu hakkas nii, vaata, et nendel peredel on nagu üli rahv, vaata. Ja aga nüüd näiteks, kui mingi tudeng tunneb ennast üksikuna Tartus, on ju, hei, võta endale pere. Jaa. Elage kõik koos. Mine raatus ühikasse. Sa saad ema, sa saad õe ja sa saad vanaema. Aga tegelikult... Ja nad maksavad sulle taskuraha ka. Jaa. Aga tegelikult... vaata Eesti... Scam. See kõlab nagu nali. Aga tegelikult see kõlab Eestis nagu nali. Yeah. Aga kuskil Hollandis näiteks... No Itaalias. Sellepärast korona ka killis seal. Asenduspered on tegelikult ju asi. Mingi erasmusega. Aga kohe niimoodi. Ma mõtlesin lihtsalt vanad noored koos. Aga no see näiteks Hollandis mingis vanade kodus oli ju nii, et noored läksidki hooldekodudesse tööle ja no said nagu vanuritega üli nagu, aga sa ei näeks Eestis seda kunagi juhtumas vaata. No et räägiti ka, et see oli mega edukas, et noored õppisid on ju surma kohta, vanuritel olid keegi, kes nagu räägib nendega ja no tekisidki väga sellised suured nagu sõprused, generatsioonide vaheline sild sai on ületatud, siis nendel on ka mingid tarkusi asju, mida nagu, mida nagu õpetada noortele. Aga Eestis, noh, Eestis sa nagu kujut ette, et sul öeldakse, et meil on siin projekt, et sa tahab minna vanade kodusse tööle ja elama vaata. Ja sa on nagu Ja mõni ei käi isegi oma vanemal külas. Ja ma tahan, ja nagu ma tahaks minna vanemale mõnes mõttes küll. Või nagu tema pärast. No praegu jah, selles mõttes. Aga neil on nagu, ma mõtlen sellele, et neil on nagu nii pekkis nagu selles mõttes ka, mitte nagu kui korona välja, et see, et kus nad elavad. Nad elavad küll Viljandis, aga nad elavad kortermajas ja neljandal korrusel. Ehk siis mu vanaema koos mu vanaemaga. Ehk siis mu vanaema on 72 või 70. Mm-hmm. Ja mu vanaema on 92 ja nagu ta ei saa üldse välja nagu ta ei saa üldse välja no tema jaoks on teleb nagu kass tema jaoks on ka ilma koronata ohtlik väljas sest vanurid nad on nagu no, nad on ikka vanurid väljas on nagu oled nagu mingis videomängus olnud nii et see on üks elu alles ja sa oled üli ettevaatlik noh, et mingi kana võib see ära tappa või midagi. Ja sellepärast vanurid peaks kogu aeg olema ettevaatlikud nagu. Ja ei seda küll. Tegelikult. Ja selles mõttes, mu vanaema on nagu selles mõttes üldi töökas. Et tal on meeldib tööd teha näiteks, meil on siis maakodu ja mu vanaema ja mina koristasime metsa seal. Meil on selles mõttes, et nagu meil on selline hästi võsane mets, et väga palju võsa oksimaas ja siis me tassisime välja neid ja see oli nagu selline 10 meetrine rida lihtsalt suht kõrgekegi ja me nüüd tõsime vanaemale või no enne seda juba, et ta võib no, käia maal, kui ta tahab käia ja kui me järgmine kord tagasi tulime, siis nädal aja pärast siis olid need kõik puud nagu põletatud Puud olid põletatud?
No need oksad, mis on välja, mitte mets. Okei. Mõtlesin, vanaema pani lihtsalt metsa pole. Vanaema tahab näha, kuidas maailm põleb. Toob Kalifornia endale lähemale, no. Tõi, tõi, aga vanaema oli siis üksinde maal. Jaa, vahepeal küll, jah. Ja peab rohkem helistama praegu. Ja ei ole, lõpp juba paistab. Ja. Praegu on chill. Paar nädalat, või noh, isegi mitte, aga nagu mäletad 3 nädalat tagasi, kui oli see tunne, et okei. No enne seda, kui sa sõidad nagu mingisuguse rollercoasteriga, kus see läheb tõk-tõk-tõk-tõk aeglaselt üles, tõk-tõk-tõk-tõk-tõk ja see oli 3 nädalat tagasi, see tõk-tõk-tõk-tõk, oh shit, mis nüüd hakkab toimuma ja siis Eestis ei juhtunud tegel väga midagi. Või noh, sellepärast ma arvan, võibolla oli sellepärast. Plus hea ilm ka. See, et on ikkagi päikese paistet ja värk, sa saad kasvõi mingi akna pealt natuke valgust, vaata mõnus. No. Ja. Aga kuidas oledki nagu üksinde siis? Mingi koeri kass on või? Kass on, no on nüüd tore. Ta on selles mõttes nagu, ta on tore ikkagi. Ta on nagu kuulab, ta on ikka ainult, ma olen ainugi kass, keda ma reaalselt olen näinud, kes kuulab. No mitte nagu see, et kus sa lihtsalt räägid kassiga kodus, mängid Skyrimit, räägid selle. Kas sa nagu annab ka kuidagi mõista, et ta kuuleb nagu, et ta noogutab või? Ei selle, kui sa hõikata nime selles mõttes, ja ma sain aru, kui ma olen lause välja öelnud, et see võib kahesti mõistetav olla. Ma arvan, see on profiilipilt ka kassist. Ja ma tean, ma olen tegelikult me räägime ka praegu ta kassiga. Ja see on armas ja, kass. Must kass, kaela all on valge laik. Jah. Ma olen siis ehmatas enne, et kuidas mu kassi nii hästi tead. Ei, siis ma tuli mõelda, et siis mul su kass on välja nagu sealt How to Train Your Dragonites, kuradi Toothless on see tegelene. Mu ema ütles ka seda. Ei, su ema on hea naine. Okay. Miks sa seda? Miks seda? Siin ette oli vaja. Ei, ma lihtsalt... mul on ka veider, ma olen hakkanud oma koeraga rääkima. Või nagu... Vanemate. Kuigi ma ja vanemate koeraga. Thanks, et nina. Aga... Sa saatsid mulle video ka, kus sa paitale teki peal õhtul. Aga ja mul oligi see, et ma ikka nagu, tegelen nagu beebiga vahepeal, et on selline... Noh, armas väike Tiibet, Hispaanial võid nagu googeldada. No iga sellised lühikesed väiksed jalad vaata ja hästi, noh, see ei nagu väike viiner, aga noh, hästi karvane pehme, aga ei aja hullult karvu. Ja noh, ikkagi noh, täielik väike nagu... Hetke seisuga, kes ainult kuule, on no, full müsteerium. Karvane, aga ei aja karva. Viiner kõrvadega. Väike. Ja aga siis ma nagu tegingi nii, et okei, ta connectib. Aga ma panin talle teki peale nagu lapsele. Ta panin äkki kinni lihtsalt. Mingi connection probleem. Aga aitäh, Mats. Aitäh, Mats, et sa helistasid meile. Ta helistab tagasi. Väga hea. Aljo. Jo, Mats. Jah, meil on mingi connection error. Mingi connection issue. Jäi mu... kadus internet korraks. Ja no mitte kadus, aga arvuti ütles, et sa ei saa seda arvuti kasutada korraks. Fuck you, arvuti. Ja nii kui ma hakkasin Tiibeti Spanjalit googledama, siis ta ütles, et koera pilte sina ei näe. Oot sa praegu käid rõmkoolis või? Jah. Mitmendas klassis? Seitsmendas. Seitsmendas? Toi, mis sul nagu mingi lemmik õppain on? Matemaatika, ma arvan. Selline arusaadav. Vaat, see on see, ma nii vihkan neid õpilasi, kes ütleb, mu lemmik aine on matemaatika. No, miks sinu elu peab kerge olema nüüd? Saad aru? Ei, aga oleks see nii, et see nagu kerge on, siis tuleb mingi, näiteks loodusõpetus. Või see mitte midagi aru sellest? Aga sul ei ole veel geograafiat või Marekuga? On küll. Ei, loodus on see mingi füüsika, keemia, see mingi e-laine on ju. Jah, ei meil on lõpimisel mingi sellised, ma ei saa ka mingit head näidat tuua, aga jah. Mulle meedivad jah, nüüd, ei sa näge, kui mingi rammikaga räägid, vaata.
mm-hmm. ja küsid, et... Ei, no tead, elate omas maailmas, noh, teil on Lamborghinid, Maseratid, õpetajad tulevad helikopterile. Oi, see on täiesti pekkis, mis autosid, ma olen Ramkooli ees parklas näinud ikka. See on... Mulle... Kõige rohkem häiris praegu see, kui Roger ütles täpselt, et see, et oma maailm, võtta õudselt rikkad, eks ole. Mm-hmm. See on see pidev asja, mis ma saan. Näiteks, kui ma käin kooris ja siis ja kui ma olen öelnud loos, et ma käin Rokkalmare koolis, siis kõik arvad millegi pärast, ma olen hästi rikas. Jaa, nii ongi, no. Aga, see, aga ei, ei, see ei ole, tata, sest ma sain nüüd sellepärast sisse, et mu ema töötab seal. Ehk siis, et mul ei ole mingit mured sinna saada. Eks siis oli valikas Ramkool, kui ma pean hakkama mingi katsetele minema. See ema näitab sulle seda Ramkooli lihtsalt nagu Aladin. I can show you the world. Lendate vaiba peal ringi, vaat. Ei, see on... Nii et sa oled siis nagu... Slumdog Millionär. Prince of Bel-Air. Ei, no see on, vaata, siis kasutas vaata selgeks inimesele, kes arvavad, et Rokkalmare koolis käivad rikkad, et siis kui ma ütlen talle, et ma elan Koppelis, ütleb, et okei. No ma praegu kujutan, et basseiniga katuse korterid Koppelis. Ei, no kui seal on... Ei, kui seal on... Siin on mingid uued majad ja sa vaatadki, et sa kõnnid nagu kahe dimensiooni vahel. Sest sul on kõigepealt täiesti uus rajoon ja siis on teisel pool põlenud majad. Lihtsalt vaesed paneks see põlema, et uus rajoon teha sinna. Ja neid lihtsalt ehitataksegi selle pärast kõrva, et nad saavadki vaadata lihtsalt, et teised ei ela niimoodi. Jah. Aga seal on nagu vahepeal üli hirmus käia selle mõttes, et ma käisin äkki eile või üle eile nüüd. Ma käin me see kopri ringi nii-öelda. Ja siis vihma sadas, mul oli kõrvaklap peas. Kõrvas. Ja... ja siis, kui vihma sadas, ma ei kuulnud, mis mu selja taga toimub. Või ma arvasin, et mu selja taga keegi kõnnib kogu aeg. Ja see on see hirmus, et sa ei taha selja taha vaadata. Sa pead hankima endale selle väikse Voldemorti sinna kuklasse. Õike turban ja võtta ära iga kukku. Hakkada oma turbanid lahti. Aga see... Aga ütleme üks... Mul on lihtsalt üks küsimus Ramkooli kohta. Kas kehalise tunnis on päriselt niimoodi, et on drag race'id või? Nagu autodega. Ai, see on väike vormeli rada. Kardi rajake. Kas kehalise tunnis... Ei ole. Kus sa selle võtsid? Jahiga sõidata ka vahepeal. Mingi jahi õpetus või midagi. Jahi kogu aeg. Ai, kus juures... Väga huvitav. Nagu Koplis vahepeal siis vaatad, mõnitad nagu kodult või seda jahegi tagasi. Ramkoolis on muidugi see asi, et kuna ta on otse täpselt nagu, et tal on ühine piir Vabaõhumuuseumiga, siis talvel käiaksegi suusatamas nagu Vabaõhumuuseumis. Mingitest pankrannikust, taredest mööda. Sa näed ka, et seal pankranniku pealt näed vaest Koplit üle lahe. Lihtsalt näed, kuidas kõigil on Fischeri kõige värske varustus seljas. Ei, me käisime ja vaatasime nagu sinu vaest rajooni. Ei, ma mõtlen, okei. Ei, muidugi, käisime küll. Kas nad sulle ei lase käia või? Meil ei ole, me käime mingi mäes usutamisel, mis on ülilandus. Okei, no see on ka pekk. See on rogerism praegu. Ja see hetkes reedel tavatund ei ole, sest reedel me käime korra Austrias. Võtame paar nõlla. Oleks siis see vähemalt, on mingi hea reisi või, aga see on lihtsalt Nõmmele ja... Nõmme lumepargist teete või? Jah. Vigur sõitu ka? Mis ei saa ka? Vigur sõitu teete ka seal või? Neid reine... Ei. Ei, seda me ei tee kindlasti. Ja nagu osad teevad, kes on nagu... Need cool guys. Käivad. Mis ei saa? Need cool guys, need, kes suvel teevad seda wakeparki ja need vennad käivad. Wakeparki. Sest mulle meeldib, nagu meile õnneks on nüüd see, et meil ei ole enam suusatamist, sest Eesti ilm, minu üldse ilm, ja. Või meil on uisutamine, mis on nagu nii palju lihtsam.
aga me käisime... Suisutamine on romantiline. See oli aga, Ramkooli lähedal on see premia ja hall ka. Ei, kõik seal on. Ja mees, seal on kõik olemas mees. Seal on kõik. Ja ei, minu jaoks oli üliäge jäähokit käia mängimas seal. Sest et ma kunagi, ma käisin, siis kui ma juhbis elasin, siis me käisime ikkagi Kohtla-Järvel, käisin hokit mängimas või noh, hokit trennis. Ja said ainuke vend, kes villase kindaga seda litrit püüü. Selline tiim oli seal nagu Virus Sputnik. ja muidugi oli. ja, kosmose fännid. Ja no see oli see üks ainus kehalise ala, kus ma tundsin nagu, et mul on mingi ülem võim vaata. Aga kohe, kui kossu mängiti mingi jalkavad, siis ma olin, ma olin see tüüb, kes püritas inimesi pigem naerma ajada vaata. ja no see oli see, kuidas ma ellu jäin vaata. Esimene spermaga kehkas selline. Ja on väga hea. Imelik vaikus. No see oli see lugu. No. Ei, no mõnikord peab laskma nagu mõtetel seedida. Ja. Ei ole, vaid see on see sinu generatsiooni viga. sinu generatsiooni viga. Et ei, teil ei ole vaikuses üldse mugav vaata. Ei, kusjuures on küll. Ma ei tea, kuidas... Ma ei tea, mõndadel võibolla täiesti. Aga selles mõttes, kui sul on see vaikus, et sa lihtsalt... Meil on maakodu, nagu ma ütlesin juba. Ja seal ongi see, et seal ei ole keda... Meil on naabrid, keda ei võiks olla, aga nad on... See on lihtsalt väike Sander õigus. sa oled lihtsalt Viljandi juures, kus maal. Kas su pliit on puitküttega või? Kusjuures on küll, jah. Päriselt ka, sa oledki väike Sander. Mine pekki. Ei ole, sellemast, et meil on kaks pliiti, seal saad teoorias küsetada. Sandril on ka kaks pliiti. Ja, üks on elektriga ja teine on. Ei, no jah, aga tal on see väike, vaata, tal on see mingi... Kuidas sa tead? Sa vaatad seda kokka saadet. Jah, kuidas sa tead? Ei, ma käin külastud. Okei. Aga meil on nagu selles mõttes, meil oli seal, me saime nagu üli hea tiili nii-öelda. Kõlaks nagu ma oleks, okei, kedas. Niimoodi, et see oli selline kaks maja pluss kaks hektarit maad. Ja nagu sellise, sa vaatad Tallinna korteri hindu ja see on üle 100 000 ja siis sa saad selle maakodu, mis on 20 000. Aga korterid ongi, hinnad on laes praegu. Jah, ei, see on ülimäärik võid. Aga samas... Majandus. Majandus. Kes teab, mida majandus teeb? Siis on seal, et sa kuuled lihtsalt, minna sa ei kuule midagi õigemini. Ma vahepeal sa hakkab hirmutama, vaata kui see on nagu, see on see, et sa saad mingi aja seda, aga kui on pimeda, sa on vaikne, nagu väga vaikne. Ja siis mingi õrm praksatus nagu riikub selle vaikus ja siis sul hakkavad kõik nagu pildid peas liikuma, et mis selle praksatuse võist teha. Nõid. Suure tõenäosega nõid. Suure kõige tõenäosega mõelt nõid. Või noh, see on see esimene mõte, vaata. Ja ei, see on huvitav. Või see iti kloon. Mis asi? Iti kloon. Iti kloon. Ja mul on see, et kui ma kaisin kaitseväe laagris mingi 3 päeva. Hakkab see lugu tuleb jälle nüüd. Ma ei tahtnud nagu pimedas metsas sital käia, siis ma olin just Slendermani mänginud. Aa. Siis ma nägin igal pool sked ja ma ei saa siit tule, kui ma tunnen, et Slenderman vaata. See oli hea hirmu. Kuule, aga Mats, tänks, et helistasid. Tore oli rääkida vahepeal. Jaa, sinu oli ka väga tore rääkida. Mees. Muidugi, sinu, sa olid ka sümpaatne noor mees, kellel on hea ema. Matemaatika vaist. Matemaatika vaist ja kuigi sabrat. Praegu sa vireled vaesuses, siis sinu reaalharidus väga suure tõenäosusega viib sind esimese generatsiooni jõukusesse. ja oma lapse sa saad panna juba Ramkooli niimoodi, et sa maksad selle eest. ja oma lapse sa saad panna mitte muidu sõjana. Ja. Sa saad panniga vastu pead, kas võima kuulab ka või? Ei, nad läksid alutama ja mu isa oli väga pahane, et ma ei läinud. Mõtlesin, mul on üks kõne maja taha ja nüüd ma olen siin.
ütlesidki isale, et ma ei saa, ma pean jänkudega rääkima. Ei, ma olen nagu see inimene, vaata, peamine lause on see, kui keegi kutsub siin, siis jah, ma kohe tulen. Ja siis sa ei tule. Jah, ja siis ma ei tule. Ma kujutan, et sa hakkad tulevikus naisele voodisse ütlema. Ma tulen. Aga sa ei tule. Mitte kunagi. Sest et sa onaneerid liiga suure haardega. Ja sul on raskem tulla. Liiga spetsiifiline. Personaalseks läks asja. Ja aga soovitab siis emadele ka. Yeah. Aga aitäh, yeah. Mats, oli fun. Okay. Yeah. Lõtva haaret siis. Okei, okay. Tšau. See oli siis Mats. See oli Mats. Ja ei, ma ei mäleta, mis me enne Matsi rääkisime. Me rääkisime Hendri Laura Alliku sellest... Mongo. Aga me saime selle mongoli asjaga tegelikult lõpupoole ka. Jah, ei saimegi, jah. Ma lihtsalt mõtlesin, jah. Mm. Jah. Aga ma mõtlesin, sa mäed, mis oli esimene hetk, kui sa said aru, et sa ei ole kepi vend? Ma olen alati lootnud, et äkki ma olen, aga ma vist ikka ei ole. Või nüüd... Praegu, nüüd see hetk saad aru. Nüüdseks oleks kepi vendlus nagu, välja tulnud. Tavaid. No jah, okei, mingi suveturi ajal ma sain nagu mingi musi siit teha, aga noh, ma saangi nagu musi, aga mul on raske close'ida. Musid on ka tegelikult juba suht keppi vend. Ja no väga tähtis... Pane hääletu peale. Ja väga tähtis on see, et sul peab olema nagu mingi oma place või... Ja see ongi põhiliselt see mõju faktor ja sul ei ole kuhugi lohistada, jah? Jah. Tavaid. Ja no okei, okay, kus ma sain aru, et ma ei ole keppi vend? Sul on mingit esimest mälestust, mingit šokki sellest? Mu esimene suudlus oli pärast mingisugust komedi rap-battlit pärast protesti. Pärast line. Ei, meil oli pärast protesti oli see komedi rap-battli. Või noh, pärast komedi rap-battlis oli okei, ma olen sakin sõnad ütlemises ja ma ei võitnud seda rap-battlit. aga jah. Sa pidid tegema selle tüübiga rap-battlika täna. Mis tüübiga? See on minu telos see vend. Okei. Okay. Fuck. Okei, sorry, jah. Aga ma mäletan, et seal tuli nagu mingi piff või noh, et me jääme nagu rääkima. Ta on nagu eestlane, aga ta oli Taanis, minust veits vanem mingi 5 aastat või 6 aastat või. Ja siis ma ajatan jah, ma nagu... No ma tegin seda enda sebi, mis nagu Peeter Oja vabandab asja, nagu kus me nagu lihtsalt räägime mingi oma elust ja nii on ju. Ja siis ja ma sain nagu noh. Siis ma mingit nagu tegin, võtsin julguse kokku ja tegin nagu musi, on ju. Ja siis tegin ka musi, aga ma olin nagu, noh, ma nagu ehmatasin, et ma ei tunne midagi, vaata. Sa mõtlesid, et ta tunned mingi suus? Ei, nagu lihtsalt, need ongi lihtsalt külmad, märjad, nagu angerjad mul suus, vaata. Mm. Et selline nagu, noh, ma ei tunnud, et see oli nagu, noh, nii nagu ma kujutasin ette. Aga noh, see oli ikkagi esimene, vaata. Ja ma ei tea, ma olingi nagu... Ma ei tea, mul oli nagu, tahtsin nagu minna, see on see vanus, kus sa tahad hullult süütus kaotada, et olla see nagu lahe ja tüüp, on ju. Nagu vanas umbes olid? Kui ma lõpuks kaotasin või? Ei, nagu, kui, see vanus, mis sa kõned ka nagu? Ma arvan, mingi 17. Ja siis ma saingi, nagu, oligi nagu esimene vaat musi. Ja nagu tema oleks tahtnud mingid asja edasi ka teha, on ju. Aga siis ma ütlesin, et ma ei ole oma vanematega. Ja siis ma sain aru, et ma ei ole keppi vend. Aga kohe, kui sul on oma korter, siis võib iga vend olla keppi vend. Nii kaua, kui sa saadad lubada endale üüri, sa oled keppi vend. See on päris hea, et jah. See on keppi vend, kes suudab endale üüri. Kui sa saad inimesi külla kutsuda, siis sul ongi... Siis saad keppi vend. Tal on oma place, kus saab hängida. Keppi vend. Jaa. Aga ma ei tea, ma sain juba lasteajas aru. Tavai. Sellepärast, et ma mäletan seda, et mul oli
mul on mingisugune Spider-Mani paha tegelane on ju, see on mingi Green Goblin või kes ta oli, vaata see, kes sõitis selle ja Green Goblin või hõljuki asjaga on ju, see vend, see mängu asja oli kaasas ja mingid noorema, siis nooremad laste ja lapsed, meist noorem rühm, need lõhkusid ära selle ja siis ma nagu tõmbasid jalad otsast lihtsalt harki ja siis mul oli ainult ülakeha selle penal, no ma mängisin edasi nüüd invaliidiga ja siis ja see oli üli mannetu, nagu ta pidi sellest hõljukist nagu kättega kinni hoidma, kui ta see ei näinud ohtlik välja ja ma läksin seda nagu oma sõbrale näitama, et vaata, mis nad tegid ja seal oli aegluubis ja meil oli mingisugune ühe lapse siis vanemad lasid sinna mingi puidust maja teha on ju. Mis tuletab mul meid äkki see mu tädi tütre igas hea, igas mingi puidust maja oli seal nagu sees, siseruumis juba väike avata. Ja ma läksin sinna sisse, sest mu sõber oli viimati seal ja siis ma nägin, kuidas see tüüp pani lihtsalt mingi pifiga normaalselt tatti seal ja ma vaatasin korraks neid ja siis ma vaatasin oma seda mängasse ja ma põin ukse kinni ja ma lihtsalt siis ma sain aru, et ma ei ole keppi vend. Ma olen kentsakas muffin. Ma ei ole see vend. Ma olen mingi taun. Vaata, ma olengi nagu, mul oli nagu see, kuidas ma nagu ma isegi oleks selle peale tulnud. Jah, sa oled see püsisuhte vend pigem. Jah, aga nagu lihtsalt ma ei osanudki nagu saad aru, mul ei olnud nagu ma elu seesi mõelnud selle peale kuidagi lastajas, et see puidust maja mingi pifiga võiks siin tatti panna. Aga kui ma nägin seda, siis ma olin ka nagu see, kuidas ta nagu ma ei tea, minu jaoks oli full hamming, kuidas ta jõudis selleni. Nagu too hetk ma olin ka lihtsalt nagu see, et neil on see mingisugune ma arvan, et mõnel tüübil on loodusega kaasa antud. Ma arvan, neil on vanem õde ja siis nad suhtlevad. Suhtlevad. Ei suhtle vaad, mitte ei suhtle. Sa oled liiga palju pornot vaadanud. Ei, ma liiga palju on seda tüüpi porri, aga ma ei vaata ta. Või noh, ma skipin Juseevad. Suine näitleja päriselt on suguluses. Aga kui oleks, siis ma vaataks kindlalt. Teil on eri värvi juuksed. Ma tahan näha ühe munaraku kaksikuid meest ja naist. Keda villastas see vedru mootoriga vedru. Ja nende vanemad võiksid olla tagakaadril ja nad võiksid hoida sündunnistust ja näidata, et need on õde ja vend. Sünnitunnistus. Ja ma ei tea, muidu mul on olnud alati no vaata, ongi see, ma olen imelik tüüp, vaata. Ma on see, et sa pead minuga veits harjuma ja siis sa seda aru, kui äge tüüp ma olen, vaata. Ja enda hüppen vaata. Jaa, noh, mul ei ole see ma ei tea first impression ei ole hea. Jaa, või noh, kuigi nüüdseks on juba see, et kui ma käin kuskil, kui ma olen paar korda käin klubis mingi noh, Ariga või nii vaata, et siis paljud inimesed juba on näinud stoolides, kus ma olen igasugu asja teinud. Ma tihti isegi ei tea, et nagu see asja oli stoolis vaata. No, nüüd sa vajatad. No, ta mõnikord teeb nii nagu ta saadaks sõnumit või midagi vaata või teeks ise enda näospilt või ma ei tea no jah, aga sa ikkagi näed neid ja naerad alati ei no ja alati, aga mõnikord vaata mõnikord ma päriselt ei tea aga ikkagi enamus korras sa tead enamus korras ma tean, enamus korras see on okei ja aga siis see on üleüldiselt kõige okei sinuga ei, ma ei ole öelnud, et see ole okei Nii, oota ja saad klubides ja siis inimesed näevad, et see on see tüüp. Jah, nagu, nad nagu teavad mind, aga ei ole hullult seda, jah, mingi nagu litsid jookse mu poole vaata. Võibolla sellepärast, et ma kutsun neid litsid, eks? Jah, sa oled raudselt, et sa vend litsid, tulge siia. Ei, aga, no aga võibolla sellepärast kellised, et sa oled mingi tüüp, kes hüppab ja kargab seal. Nad ei tea ju sinu kohta selle hüppamise kargamise puhul mitte midagi nagu, nad lihtsalt on see näinud. Äkki. No, see on ikkagi ju sama, come on. No ma ei tea, kui mingi inimene nagu, kes on, no ikka jah, kui vahepeal tuleks ligi öeldaks mingi jah, see värksärk meelib, aga see ei ole ikka, noh, jah, ta teab nagu neid asju, ta on näinud neid asju, aga ta ei tea ju nagu ta ei tea kõike, mida ma teen. Ta ei tea nagu full sinu isiksest. Ei teagi jah, aga noh, kuskil baaris või klubis on nagu raske tutvuda ka. Mul ongi see, et selleks... No see first icebreaker on nagu tehtud selles mõttes. Jah, mul, noh... See on päris hea. Mul ikka peab su ajuga meeldima, vaata. Siis ei ole need külmad musid, vaata. Sest selle esimese suudlusega oligi see, et meil ei olnud nagu mingit päris connectionit või nii. Vaid see oli lihtsalt nagu maksude maksmine, vaata.
et me teeme, siis me peame. Aga... Okei, okay, mis olukorrast te suudlesite? Pane hääletu peale. Ja, ei ma ootan kui heeldaks. Ja, kas, nagu seda... Aga äkki see kõlab hästi. Ma panin hääletu peale aluks. Okei. Okay. Aga... Ja ma ei tea, aga siis kui nagu, noh, ma nagu tunnen inimest ja ta meeldib, siis on nagu, noh, mõnused musid vaata. Mm. Siis on head. Ja ma arvan, et ma sain aru, et ma pole keppi vend, siis kui ma sain aru, et ma olen täielik sweet pie. Kus sa pandin oma koerale teki peal? Ma panin koerale teki peal. Kutsu teki peal. Panin kutsu teki peal ja tegin bye bye bye. See on nagu väike baby. Väikse musiga talle. Jah, nagu väike baby. Ja. Väike tipu. Nii armas. Tänan, et kuulesite. Episoodi. Tänast episoodi. Meil on päikese jänkud. Väga lõbus oli. Helistage ikka jälle. Meil on Instagram. Mm-hmm. At päikese jänkud, kus ääd asemel on number 2. Meil on YouTube, kus päikese jänkud on lihtsalt üks sõna. Nagu päike, nagu peaks. Päikese jänkud. Lihtsalt, päikese jänkud. Lihtsalt üks sõna. Ja siis meil on meie mõlema Instagramid. Daniel Weinbergs. Roger Andre, selle ala kriipsuga. Ah, ei tea, kuulesid. Tegelikult seda osa ei ole vaja. Jaa. Meil on ju nüüd see kuradi... Ah, no jah, tegelikult. Kui kuulatakse, siis on teine tema ja minu viga. Ma praegu ka plänkisin. Kaite, et kuulatakse. Lihtsalt kõige veidram lõpp, kus energia vajub. Lähme võtame midagi süüa. Muidugi. Super. Mulle meeldib, kuidas see mees mõtleb. Lähme võtame midagi süüa. Mul on kotis viinamarjad ja plomid. Oh jah. Palun, lähme vaatame ringi. Ja ütle mulle, mis sa soodid. Tegid selle. Ma siia sain, miks magan jälle? Diivani peal, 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 miks magan jälle?